Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, januarir 8 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Thailandor foreign minister foóila cúrut mazé Rohingya ókkolor babute hotá hoi aiccé de yíanoré zana giyé. Thailandor foreign minister Mister Don hoóde ibáye hoóde Myanmar government Rohingya ókkolor mamala loiyóre baijja asé, kintu fúñciyaror sáte gorá foribó buli hoiyóre hoór. Yar baade Mister Done aró hoóde Rohingyar mamalaré dórmo loiyóre nomiyaibálla buli hoór, zeçé Rohingya ókkol dórmo loiyóre forók gorá gorí soledde buli hoiyóre hoór. Aró 47% foijjonto Musolman asé de héçe 625 million citizen ókkol ASEANor mazé asé buli hoiyóre hoiyé, zeçé ASEANor mazé yó Musolman bicí asé de yíanoré sábut faa zar. Ehón Rohingya ókkolor mamalar mazé dórmo forók nogoríyoré ítarar hamoré gorí zaibálla buli aros goijjé de yíanoré zana zar. Bangkok Post. Mongdur uttore Mongnoma Doimfarar kessú Rohingya ókkoloré becá-becí maijjé, mariyóre kessú bon gorí félaiyé, ar kessú farar mazé lac banaiyóre duñrai diyé de héndilla manúic ókkol ehón mori zargói de yíanoré zana giyé. Zeçé Sirajul Islam, bafor nam Sultan Ahmod, 65 bosóijja uggúa burá manúic, ibáre demakor komzur ói zai fán gorí Bormar military ókkole maranor zoriya 7 tarikor din ibá entekal óiye de yíanoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Januarir 6 tarikor mazé Mongdu townor mazé dú tomata Ming Sui zaiyóre nize baze Mongdu townor murobbi ókkol loiyóre mocora goijjé. Mocora goijjé de ibár mazé cántir hotá hoiyóre, miçá hotá hoiyé de yíanoré zana giyé. Yar baade Januarir 6 tarikor mazé Mongdur uttore Gouzibil adde Naribilor héçe zaiyóre kessú Rohingyare modot goittó zafán gorí giyé, zeçé ekzonor fisé 500 thak sol forede héndilla soiló modot goijjé. Aró kessú Rohingya ókkoloré eskulot mazé bon goríyoré fotó maijjé de yíanoré yó zana giyé. Yar baade ítara modot goittó zafán goríyoré NVC kathor mocora loiyóre hár ekkán farat mazé mocora gorédde yíanoré zana zar. Januarir 7 tarikor mazé Mongdur doini Alli Tenjo háñcurator mazé NVC kathor mocora goijjé de yíanoré zana giyé. Farole ókkol beggúnoré moóntu loiyóre NVC kath zodi dórodde óito gile tuáñra beggún faiba buli hoiyóre miçá hotá hoódde yíanoré zana zar. Yar baade Mongdur uttore Ludaing hoóde zaga híyanor mazé yó dú tomata Ming Sui NVC kath dórar mutallek hotá hoiyé de yíanoré zana giyé. Ehón Rohingya ókkole zanedde NVC kathot mazé honó ekkán faida nai de hétalla buli honó uggúa Rohingyaye loibolla toiyar nai buli hoiyóre hoór. Mongdu adde, Mongdur doine adde uttore zaiyóre miçá hotá hoi hoiyóre NVC kathor boyan dedde yíanolla buli hár uggúa Rohingyare fúciyar tákibálla buli Arkan Times correspondent uggúaye zanai der. Rohingya ókkolor mamalaré kula demagottún fáisala goríbolla buli Iranor foreign minister Mohammad Javed Zarif hoóde ibáye kula demagor noiya atorium zibár nam Antonio Guterres hoóde ibáre siñçí diyé de yíanoré zana giyé. Zeçé Rohingya ókkolor mamalaré dec bidecót asé de torika loiyóre fáisala goríbolla buliyóre hoiyé. Yar baade Rohingya ókkol zeçé toziya far eçé modot foóñsito dibolla buliyó aros goríbolla buli hoiyé. Yar baade aró hoóde Rohingya adde Musolmanoré 2012 lóti toziya diyat mazé asé. Yar baade Rohingya ókkolor zominoré fura di féler, aró manúic ókkoloré fura der. Yar baade házar házar manúic ókkol gór sára bari sára gorí féler buli hoiyóre leikké. Press TV News. Butidongor Mongdi Tong Okzur Souferang adde Cáh Bazar hoóde zaga edin yíanor mazé Rohingya ókkoloré becá-becí zulum gorér buli hoiyóre farellaye hoór. Ehón e zulumor zoriya farellaye ar boddac gorí nofarér buli hoiyóre aros gorér. Yar baade Mongdi Tong Okzur Cáh Bazar adde Souferangot mazé becá-becí Rohingya ókkol gereftar goijjé. Yar baade torture goijjé, zulum gorédde híinoré boddac gorí nofarér buli hoiyóre hoór. Januarir 4 tarikot mazé Muhammadullah uggúa zibáre dóijje, ibáre becá-becí maijjé. Kiyólla maijjé de héen goilé ibár baforé maredde hétalla buli nizor fuaye boddac nogorí mor baforé nomaris, moré mar buli hoiyóre de hétalla buli Bormar military ókkole foran zazzar ói zai fán mariyóre noiya sábut gorí hóraf manúic loi talukat asé buli hoiyóre Bormar hóboror mazé zanai diyé. Yar baade Januarir 7 tarikot mazé yó Moloi Abdul Hakim, bafor nam Abdus Salam, háit 5 bosór boc, ibáre yó gereftar gorí loi giyé dé yíanoré zana giyé. Naser Ahmod, bafor nam Foyas, Boli Amin hoóde iínoré yó gereftar goijjé dé yíanoré zana giyé. Ehón Mongji Tong Okzur kissú manúic ókkol bili bili ói giyói aró háti luti beca beci duk far buli hoiyóre aros gorér. Bormar guñça gobornmentoré háfadde héndilla ekkán niusoré tuliyóre ainné. Eggúa Ruháinggaye Jarmanittú tákiyóre Bormar midiyaré óiti Bormar guñça gobornmentoré háfadde héndilla ekkán hóbororé tuliyóre ainné. Zeçé Novemboror 22 tarikót mazé Ruháingga ókkoloré zulúm gorédde héndilla vidiyo adde fotó ókkol loiyóre Al Jazeera niusottún Novemboror 2 tarikót mazé tuillé. Zeéñtte e hóborgín uçí aiccé, héeñtte Ruháingga ókkoloré zulúm gorár zoriya Myanmar gobornmente nizam mari accíl. Ehón Bormar mazé Ruháingga ókkoloré zulúm goijjé dé híinoré sáiyoddó kuri kuri félai di baade ehón inkar gorá cúru goijjé dé yíanoré zana zar. Jarmanir mazé táke dé eggúa Ruháingga, zibár nam Ro Neseng Leng hoó, ibáye Ruháingga ókkolor cúñço cúñço mamalaré sára duniyair mazé zanai dedde endilla hotá híinoré inkar gorér. Zeçé híbaré inkar gorédde gorér, Al Jazeeraré óddo inkar goijjé dé yíanoré zana zar. Hétolla bóli Al Jazeeraye yó muúntun Myanmar gobornmente inkar goijjé dé yíanor babote hóbor lekíbo dé yíanoré zana giyé. Ro Neseng Leng hoóde hóbor ziín tulé iín hé honór bútore sára duniyair mazé ói zagói dé hétolla bóli Bormaye Ro Neseng Leng hoóde ibáre nozor diyóre ibáre duk dibolla bóli kucíc gorédde yíanoré zana giyé. Kintu Ro Neseng Leng hoóde ibár fisottún sára duniyair mazé zedún Ruháingga ókkol asé, intarnecenal midiya ókkol asé, iín beggún híbar fisé, híbar Twitter adde híbar Facebookoré folo gorédde yíanoré zana giyé. Zeçé híbaye ze honó ekkán Facebookot Ruháingga blogarot Twitterot mazé tulíle beggúne ibár Twitterottún, Facebookottún lode híanoré zana zar. Ehón Ro Neseng Lengor zoriya Bormaye Ruháingga ókkoloré zulúm gorédde híinoré misá gobá banai banaiyóre sára duniyairé zanai nofaredde hétolla bóli ibár bonnai gorá cúru goijjé dé yíanoré zana zar. State Councilor Office Information Committeettún January 6 tarikót mazé yó Ruháinggar mamalaré noóiya lekér bóli hoiyóre leikké. Yar age yó Mongdur uttore kakuese marer bóli hoiyóre bicót dabai mariyóre kessú Ruháinggar gura fuain ókkol mari félaiyé. Iínor babote yó Ro Neseng Leng hoóde ibáre hosúri diyé dé hétolla bóli ibáye wafes juab diyé dé híano zana giyé. Mongdur doine Godusara hoóde zaga híanot mazé Januarir 5 tarikót mazé háñtzon mitingot mazé dhaikké dé héndilla manúicoré Myanmar gobornmente dóri loi giyói, zará mitingot mazé uiththé. Héntun itaráre bicí zulúm gorí baade 6 tarikó zulúm goijjé, 7 tarikór din sairgúa manúic neelai diyé. Ar tin zonoré aij foijjonto zulúm gorát asé bóli hoiyóre farattún hóbor hoór. Zeçé Muhámmod Kasim, bafor nam Muhámmod Amin, Ismail, bafor nam Fozol Ahmod, Muhámmod Husein, bafor nam Fozol Rahman, e tin zonoré aij foijjonto zulúm gorát asé bóli hoiyóre hoór. Zeçé Muhámmod Kasim hoóde híbaré becá bicí zulúm goijjé, zulúm goríyoré adá forainná banai félaiyé dé héen hoiyóre hóbor hoór. Yar baade Januarir 7 tarikót mazé Godusarar Doinfarar mazé ratiya góliyoré yó becá bicí Ruháingga ókkoloré zulúm gorér, aró farattún manúic ókkol neeli giyói mela fuaindór uore becá bicí mosibot aibó bóli hoiyóre acá gorér. Hétolla bóli duar arosó goijjé dé yíanoré zanai diya zar. Yar baade 7 tarikór din Godusarar Fosímfara hoóde zaga híanottúno kessú manúic. Biriyan baade biriyan de zulum gorédde Godusarar mazé, Godusarar Fosímfara hoóde híanot. Becá bicí zulum gorédde, maiyafua bottor dine hál fárai bolla, sira hál fárai bolla. Yián hala. Suni yián hala. Toi bái yián dua gorí de. Fara yíanot mazé héndilla zulum ókkol soledde bóli hoiyóre farattún manúic ókkolé, dáizar gorí manúic ókkolé hoór. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.